ungekezi kuthixo kodwa lwababa lona libe luqhuba okokuba into eza kukuphilisa yile oyibalekayo, yile yenza into yokokuba umntu athi sele esethaveni kodwa ufumanisa into yokokuba uthi kwawuqulo wakaZulu abakalwa nguye. Ngoba yintoni? Une-prevenient grace. Ubaba lolu umqhubele endaweni ethile, yona inyama iyala kodwa wona umoya unentumakalelo. Now besizawuqala kuloo nto yokuqala ye-prevenient grace. Sawugqiba size kuleke ngokuyoba wawungena emnyango, umshumayeli emi ngaphambili, umfundisi emi ngaphambili, uthi wawufika uze kule altar okanye uhleli kweso situlo uthi ndiyamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho. Now that's justifying grace, the saving grace. Now umfundisi ke wona ke umfundisi umbelebele wathi kodwa ikhona ingxaki yento yoba ixesha elininzi sihambe siphele kule ndawo, and yet uJohn Wesley uthi uyegqithwa ikhona indawo ekumele uba sisondele kuyo, and that this one is the sanctifying grace. Le ke ngoku wathi xa ethetha ngayo athi bubungcwele, ukuze wawujongwa wawuzibona kubonakala okokuba ikhona le nto uhamba nayo. Now bendizawuncokola ke ngento yokokuba who are you njengomshumayeli, who are you njengomKrestu wawuhla kule ndawo ubonakala ungubani, because le nto ye-sanctifying grace it is not about only what you preach in the pulpit, but it is about what you do. Emveni koba kuthiwe kuwe ke ngoku ibandla lingakhululeka ligoduke. Ngoba le nto ye-sanctifying grace asidingi uba mawuvuthe apha phambi kwethu kubonakala into yokokuba apha phambi kwethu le nto ingathi uyiyo, kodwa emveni koba umkile wagoduka tasiphuma ngoku apha, what are you going to be? Andithethe ngenye imithende ngobusuku namhlanje. Uzawubuphi usenzayo? Now uCharles Spurgeon kule nto yile nto nkosi yami ixesha lethu lingekho. uCharles Spurgeon uthi our interest is not in the eloquence. Ayikho sekubekelelweni kamagama kakuhle. Uthi our problem is that there's so much fame in the church and pompousness. Kukukwaziwa nokwazeka. We have become people esibizwa nge-posters. We have become preachers of posters. And so if there's going to be so and so and so and so, and then we come. Now, what to Spurgeon, it is not about the fame of the preacher. God, it is about what you do after you have received the word. Ngoba emveni kokufumana izwi ingaba lento yobungcwele. You must be holy because I am holy. Ibani ngcwele ngoba nami ngcwele. Now kasizawuvala uthi lo mfo lento ye-sanctifying grace bangcwele yinto ebalulekileyo lena. Uyabona abantu abaninzi le nto siyiphutha ngento yokokuba siyeze enkonzweni because of prevenient grace. Sithi sawufika sithi siyayamkela inkosi, kodwa after that there's no growth. Uthi lo mfo into esibambayo yinto yokokuba uthi wawufika enkonzweni udibane nezinto zenkonzo, udibane nabantu basecaweni, uthi ubuze wena umsulwa uzofuna le nto ngokwenene nangokwenyaniso. Kodwa uthi wawudibana nabantu ekudala belapha bakufundisa amakhingi ecawa. Uthi wawufunda amakhingi ecawa, le nto ye-sanctifying grace ingaphili ngaphakathi kwakho. Because
Now, the biggest challenge, Manuel, it is not in the eloquence. It is not how popular you are. It is not how much you preach. Because what is important is what you do after. Now, babe sinexesha nje besizawukhe simokole ngento yokokuba abantu abaninzi ninalo ixesha. No, abantu abaninzi abalapha bayabhideka yile nto kamoya oyingcwele. Le nto kamoya oyingcwele, I always mention this. Utata uThandana uthetha kakuhle. Uthi sisebandleni umoya oyingcwele liwuvumayo liphinde lingawuvumi. Uthi xa ingokola ngale nto kamoya oyingcwele, uthi silibandleni wamkelayo umoya oyingcwele liphinde lingawamkeli. Now, asizazi whether senzani ngale nto kamoya oyingcwele, because ayonto siyikhelileyo nento esiyaziyo. Ithi yawukwenzeka ubona uba asazi masithi, and yet ngoku kaPaul, in order for us to be sanctified, nangoku kaJohn Wesley, asizukwazi without being baptized by the Holy Spirit. Uthuphola xa yefika kulamadoda, xa usehla nayo ithi ngamadoda ayi-12 la uPaul ajongile nawo. Uthi yena ndiyanibona nenza kakuhle, nithetha kamandi futhi njengento yokokubana nisenza zonke izinto. Ukhona ecaweni, uyanikela ecaweni, uyazosula izitulo zecawa, uyayenza yonke into efunayo kuwe. Uthi uPawulos ndiyancoma zonke ezi zinto uzenzayo uzenza kakuhle. Kodwa ngicela ukubuza nje, olubhaptizo lwakho lolwaphi? Uthi ke wona ke lo mfo xa bephendula bona bathi sabhaptizwa, sibhaptizwa kubhaptizo laYohane. Bathi xa begqiba batsho uPaul ke ndibhaqile okokuba nyhani lona ubhaptizo lwenguquko ninalo. Kodwa ingxaki into yokokuba naphele lapho anizange ligqithe. Now ukhumva umprofethi xa yethi ndangena amanzi abethe emantatheni, athi ndangena amanzi enyuka ezemadolweni, ndangena amanzi enyuka ezesinqeni, ndangena amanzi enyuka ezesifubeni. Uthi emva koko ke ngokunake zonke izinto ezazikhona zaphiliswa. Ingxaki into yokokuba wena ungene nje wawugqiba waphela emantatheni, wangena nje umzuzwana athi amanzi awuphelele emadolweni wathi ndigqibile. Ithi ke ngoku le nto ithe emveni koba emva koko, ithe emva koko wathi kubo ke ngona ke nawamkela umoya oyingcwele, nabhaptizwayo nabhaptizelwa kumoya oyingcwele. Bathi ke bona asizange sive nokuva. Now emveni koba bengevanga ithi wabebeka izandla. Wathi emveni koba bebeka izandla ithi ke bathetha ngezilwimi, bawugqiba abanye baprofetha. Now the gifts of the Holy Spirit zafika emva kwebaptism, okokuba bebaptizwe ngomoya oyingcwele. Now the gift onayo kamoya oyingcwele ayikwazi ukukhula iphuhle, because le nto nayo ayikangcwaliswa ngomoya oyingcwele. Yona le nto ithi izama ukugama kodwa ingcoliswe yindlela osiphethe ngayo. Ithi izama ukuphila kodwa ingcoliswe yindlela owenza ngayo izinto. Yile nto uPaul esithi ndithi ndizama. Ngizama ukwenza okuhle kusuke kuphuma okubi. I am trying. Kodwa uthi kube nginqedayo uthi lubabalo lukaThixo. Lolu babalo lufika lundincede. Now ile nto ebalulekile okokuba xa senza umbhedesho every Sunday, athi uba sithi thina sinasono siyasikhohlisa, athi inyaniso ingabikho kuthi, kodwa ingxaki suphela apho. Ithi kodwa uba sithi sizivume, because uba sithi sizivume unyanisekile yena ulungile kanjalo ukuze asikolele isono sethu.
ngoba ngcwele uyabona lento into edileya the revival uThixo afuna ukuyenza ebandleni ngabantu abangazazi noba mabathini. Umoya oyingcwele uyafuna ukusebenza ngebandla. Sithi sesile kuwo siyothandaza kodwa jonga qonda into yokuba aba basesengxakini yokubanjwa zizinto zabo. Sithi ngoba usithandaza kodwa nelizwe siyalifuna inkonzo, nelizwe siyalifuna, siyamfuna uThixo, nelizwe siyalifuna. Singabantu abangqabalazayo esifuna ukwenza zonke because sifuna uba relevant. Yaye ebangcwele uThixo this evening actually ube ndithume kwizinto ezine ezinzima ebandleni kakhulu. Into yemali, into ye-alcohol, into ye-sex, nento ye-power. If izinto ibandla does not deal with them, the baptism by the Holy Spirit, it says awuleke ebandleni, it says awungafiki, sisays awuthandaza, sikhuthuka amadolo, kanti yintoni ibandla. Ide yawuthetha lento namthi konto nami mandizisho ngoba ndindawoni kwezi zinto. Because kungenzeka into yoba ibandla uThixo uyafuna ukulisebenzisa kodwa ithi baptism kamoya oyingcwele seyithi kwehata yeka. Thixo ufika abantu le crew yakho ethandayo uhamba uyokwenza athi umoya oyingcwele sithi hata uzawukonzakala. Ibandla libanjezelwe nguwe kule nto funeka uThixo akusebenzise ngayo. Now umoya oyingcwele uthi masizothi umfundisi umbelebele the sanctifying grace is a neglected grace. Abantu abafuna ukubhaptizwa ngomoya oyingcwele, abantu abafuna into but I want to be regenerated, athi kona ndasindiswa, kona ndisindisiwe, kodwa khona le level ndithe ndingayofika kuyo. Ile level ke ye-sanctifying grace le athi ka ethetha ngayo uJohn Wesley athi Christian perfection, athi we are striving towards it. Uthi we grow into it. Uthi yona siyawuthi sigqibelele ngayo sibe sidlule engcwabeni kuyo, kodwa it does not mean okokuba masime. Ithi wonke umuntu olapha mandizame leyo ndlela, andizame leyo ndlela. Webangcwele theka sinhlokola le notolo nje mfondini lento inzima ufuna sithethe ngayo, inzima kakhulu. Uthi ke lasithetha ngalento uthi uyabona ngqongweni ngxakini inzima into yokuba sangathethi ngesono ebandleni. Oh yes, sizawutekethisana libe ibandla likaThixo lisonzakala. Sizawudibana nabantu abadala bebuza into yoba bayapha abantu babethetha inyani ngelizwi likaThixo, kona sikagqibeleli kodwa loo nto ayithi into yoba masingathethi ngobungcwele, ukwenzela into yoba xa mna naye sithetha ngobungcwele sizama ukubeka nesikalini into yoba imfondini undawoni apha ebungcweleni wena. Ngoba into ebalulekileyo yinto yokokubana we are striving towards it. Kumele into yoba wonke umntu olapha endlini aphume sithi ndizamela leyo ndlela, ndizama lo, ndifuna wena Kristu, ndiyakwanela nguwe. Oh mayibonge inkosi, oh inseleli kuwe, nobungcwele bukuwe. Pomposa mthombo wobomi. Now wawumpomposa umthombo wobomi njengomoya ongcwele, uzawukwazi emva koko uthi sowuyolanda endlini kusithiwa nansi imoto imile, uthi not today, uthi ndicela ukushiyeka namhlanje, kanti uzama leyo ndlela kamele ngcweletha ngawuthixo, kanti uzama leyo ndlela ebheka ngasebomini. Now that's what is important bangcwele, okokuba nibandla lingantshumpa-ntshumpheke esonweni and yet ikhona i-direction. Kumele uba sizama ukunikeza i-direction ebandleni nasebantwini bakaThixo, okokuba le nto lobungcwele phakathi iyaphilela, ukwenzela into yoba xa umkhonzi kaThixo engena ekuseni bonke abantu abangekabhaptizwa ngumoya oyingcwele ukwazi ukuthi ebusuku xa uyolala uthi ndingcwelela uqupha nami kule nto ekuthiwa ngumoya oyingcwele. Kuthi kobuzwa yintoni uthi andikayazi, kodwa ithemba lami lisekubeni
Nam ndizawunyuka ndingene endumisweni. Eyona nto ibalulekileyo yileyo bantwana yokokuba masibe libandla elizawuxelela inyani. Ithi inyani ke ungayenzi kodwa yona ube uyixelelwa okokubana isaphilelwa le nto. Umntu uyakwazi okokubana azamele ukuphila ngobundwele. Kukhona amadoda ayehamba noThixo ngokwasezibhalweni. Kube khona amadoda nootata nomama nalapha phambi kwethu ebebengenanto ngokokuphila kodwa sabona ihambo yabo okokuba le yabo ihambe noThixo, le ayohambe nomnye umuntu, ihambe noThixo. Kwathi namhlasele bengcwatywa kwaguquka abantu, ibandla laphila. Ngoba le nto yokuhamba noThixo ayiphelele ekufeni, iyagqitha ekufeni. Masithandaze.